M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, ife ana anu tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa tsiku la lero pa 8 July 2024 Lolemba, pamene mwatipatsanso mpatawu woti timve mawu anu komanso kugawana mawu anu. Atitsogolere tsiku la lero ndipo atithandize kuchita zabwino nthawi zonse. Mutikumbutsa kukhala okhulupirira inu pamene tikukumana ndi nyengo zabwino komanso nyengo zovuta pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mutitsogolere mu zonse ndipo mutiteteze ku zoopsa zonse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Hoseya mutu 2 ndime ya 14 mpaka 16 kudzapitiriza ndi ndime ya 19 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Adan Mvumbe kuchokera ku Mbusa Wabwino Nsanje Parish mu Diocese ya Chikwawa. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Mateyo Woyera. Mutu 9 ndime ya 18 kulekeza ya 26. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Hoseya. Mulungu akuti, Tsono tamverani, ndidzamkopa mkaziyo, ndidzapita naye ku chipululu ndikukamusangalatsa ndi mawu achikondi. Kumeneko ndidzambwezera minda yake ya mpesa. Ndidzamsandutsa chigwa cha mavuto kuti chikhale chipata cha kuchiyembekezo. Ndipo kumeneko adzandiyankha monga mmene ankayankhira pa ubwana wake atatuluka ku Igupto. Nthawi imeneyo pondiitana udzati, Amuna anga. Sudzatinso Baala wanga. Ndikutero Ine Chauta. Iwe Israele, ndidzakutomera kuti ukhale mkazi wanga mpaka muyaya. Ndidzakutomera mwaungwiro, mwachilungamo, mwachikondi chosasinthika ndiponso mwachifundo. Ndidzakutomera mokhulupirika ndipo udzadziwa kuti Ine ndine Chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Mutu 9 ndime ya 18 kulekeza ya 26. Pa nthawi yomweyo Yesu ankakamba zimenezi, munthu wina wamkulu adadzamugwadira nati, Mwana wanga wamkazi wamwalira tsopano apa, chonde bwerani mudzamusanjike manja kuti akhale ndi moyo. Pamenepo Yesu adanyamuka natsatira pamodzi ndi ophunzira ake. Tsono panali mai wina amene adakhala akuvutika ndi matenda a msambo pa zaka 12. Iyeyu adafika chakumbuyo kwa Yesu, nakhudza mphonje ya chovala chake. Mumtima mwake ankaganiza kuti, Ndikangokhudza ngakhale chovala chake chokhacho ndichira. Pamenepo Yesu adacheuka naona maiyo, ndipo adati, Limbani mtima, mai, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Nthawi yomweyo mai uja adachiradi. Pamene Yesu adafika kunyumba kwa mkulu uja, adaona anthu oimba zitoliro ndiponso anthu ambiri obuma. Tsono Iye adawauza kuti, Tulukani! Mtsikanayu sadamwalire ai, ali m'tulo chabe. Pamenepo anthuwo adayamba kumuseka monyodola. Koma onsewo adatulutsidwa. Yesu adalowa, nagwira mtsikanayo pa dzanja, iye nkuuka. Mbiri imeneyi idawanda m'dera lonselo. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero Lolemba pa 8 Julayi 2024, Mulungu poyambirira watipasa mphatso ya moyo, watithandiza kunena kuti tithe kuyankhulana wina ndi mnzake, komanso watipasa mpatawu wonena kuti timve mawu ake, atithandize pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, apitirize mawu ake kukometsa moyo wathu wauzimu kuti ife tikhale anthu ochita zimene Mulunguyo akufuna. Mawu athu oyamba a tsiku la lero akukamba nkhani yachikondi, kukhulupirirana wina ndi mnzake, ndipo wina akakhala kuti walakwisa, kuyenda naye limodzi mpaka namvese kuti amakondedwa, kapena kuti iye uja azindikire kuna kuti ngakhale ndinapanga zolakwika zosiyanasiyana, koma mnzanga amene ndimakhala naye amandikonda kwambiri. Ndipo mu uthenga wabwino tikuona Ambuye Yesu akuyitanidwa ndi munthu wina amene anali ndi chikhulupiriro mwa iwo kuna kuti akamuchize mwana wawo kapena akamuukise mwana wawo amene anamwalira. Ndipo munjira akumananso ndi mzimayi wina amenenso amakhulupiriranso Ambuye Yesu. Chifukwa chake ndanena kumayambiriro kwa mawu athu a tsiku la lero kunena kuti Mulungu akutipempha kukhala anthu okhulupirira iyeyo, okhulupirira Ambuye Yesu mu nyengo zonse pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pamene tikudwala, pamene takumana ndi mavuto osiyanasiyana, pamene zinthu zikuyenda bwino, tikhale anthu okhulupirira Ambuye Yesu, okhulupirika kwa Ambuye Yesu, ndipo nthawi ina iliyonse pa mavuto athu onse tizilowera kwa Ambuye Yesu. Tibwerere ku mawu athu oyambirira. Mawu athu oyambirira achokera m'buku la Hosea. Hosea ndi mneneri amene akuonesa chithunzi china, one other face of God, chithunzi china cha Mulungu. Hosea ameneyi akutipasa chithunzi cha Mulungu amene ali wokhulupirika, Mulungu amene ali wopirira zowawa, Mulungu amene ali wokonzeka kumulandiranso munthu amene wachimwa kuti azikhala naye. Ndipo Mulungu ameneyi akumutenga Israeli ngati mkazi wake, ndipo akunena kuti ngakhale Israeli wakhala wosakhulupirika kwa nthawi yayitali, Mulungu abwereranso kwa iye, amutenga, amuthandize kuti akhale mkazi wokhulupirika. Ndipo Mulungu amukonda kwambiri mkazi ameneyi, akhala ngati akumutomeranso kachiwiri kunena kuti chikondi chimene anali nacho kale mkazi ameneyi chikhalenso kuti chikubadwanso koyambirira kwa mwamuna wakeyi amene pakali panopa ndi Mulungu. Ndipo Mulungu ameneyi afuna aonetsetse kuti mkazi ameneyi, Israeli, akhale okhulupirika koposa kwa Mulungu monga momwe Mulunguyo ali wokhulupirika kwa iye. Iyi ndi nkhani yachikondi imene Mulungu akutionetsera kunena kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, anthu ena amene amakhala pafupi ndi ife, anthu ena amene timagwira nawo ntchito, anthu ena amene tinamanga nawo ukwati, anthu ena amene tinafuna kuti tikhale nawo mabanja, anthu ena amene mwina ali ana athu, amene ali abale athu, pena azapanga zinthu zosasangalatsa. Anthu amene ananena kukhala okhulupirika kwa ife kuoneka kuti ndiosakhulupirika kwa ife. Kodi titani lero? Dziko lapansi limatani likaona kunena kuti munthu amene anali okhulupirika kwambiri wasiya kukhulupirika? Munthu amene amaonesa total trust mwa munthu mnzake is no longer indicating or showing that total trust in that particular individual. Kodi ifeyo tizitani? Mulungu akutionesa nkhope ina imene ife tikuyenera kuyichita ngati ana Mulungu. Poyambirira, timvesese mnzathuyo. Tikamvesesa, ifeyo tisayang'ane mavuto akewo, ife tiyang'ane zabwino zimene zikupezeka mwa iye, ndipo timuthandize kuti iye uja asinthe koposa. Poteropo tikhala tikukwaniritsa udindo wathu. Popeza ndife ana Mulungu, tikuyenera kuchita zimene Mulunguyo amatipempha kuti tizizichita ndi kuzikwaniritsa ngati ana ake. Tikatenga moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, makamaka moyo wa m'banja, muona kunena kuti pakati pa bambo ndi mayi, wina akalakwira mnzake, wina amayembekezeredwa kunena kuti akhululukidwa. Tiyerekeze ngati mwina bambo amulakwira mayi chinthu chachikulu, bambo amayembekezera kuti mayi akhululukidwa. Koma mwina mayi amulakwira bambo chinthu chachikulu, zimakhala zovuta pakati pathu kunena kuti mwina bambo amkhululukire mayi. Mulungu akutipasa chithunzithunzi pano kunena kuti iyeyo Mulungu wazitenga ngati mwamuna, Israeli wamtenga ngati mkazi, wosakhulupirikayo ndi mkazi. Koma Mulungu akubwera kwa Israeli kukamuonesanso chikondi, kukamuuza kuti amukondanso, akhala naye pafupi, amumvetsa bwinobwino mpakana amusandutse kukhala okhulupirika. Mwina ndi chinthuso chimene ifeyo ngati azibambo tikuyenera kuti tiphunzire kuchokera kwa Mulungu amene akutionetsa njira imene tikuyenera kuti tiyitenge, kunena kuti wina aliyense amalakwa pano pa dziko lapansi, wina aliyense amachimwa pano pa dziko lapansi, ndipo munthu akakhala kuti walakwa amayembekezeredwa kunena kuti akhululukidwe kapena achitiridwe chifundo. Chifukwa cha chimene chichi chonena kuti ifeyo azibambo timayembekezera kunena kuti tichitiridwa chifundo, timvetsetsedwa ndipo tikhululukidwa, nafenso tikhale ndi mtima omwewo umene timawembekezera kunena kuti mwina azimayi athu akhala akuchita. Mulungu watenga mbali ya mwamuna kunena kuti ationetse ifeyo ngati njira imodzi imene tikuyenera kuyitsatira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti tionetse kunena kuti ndi zotheka munthu amene watilakwira kuyamba kuyenda nayenso limodzi. Ndi zotheka munthu amene ali wosakhulupirika ifeyo kumuthandiza kukhala munthu wokhulupirika kwa ife. Ndi zotheka munthu amene sakuchita zinthu zabwino pakati pathu kumuthandiza kunena kuti ayambenso kuchita zinthu zabwino, koma ifeyo titenge step yoyambirira kuona kunena kuti tinatalikirana, timayendera limodzi koma kena kutamba kutalikirana, ifeyo tibwerere mbuyo ndikuchita zotheka kunena kuti anthu aja tiziyenda nawo limodzi. Angati okhala ana athu, kupatula mwina kukhala mkazi wathu kapena mwamuna wathu, angati okhala anzathu, angati okhala anthu amene timakhala nawo gulu limodzi, ona kuti wina wake wapanga chinthu chosakhala bwino, kenako tikukhangana kunena kuti tikuleka tikusiyana. Mulungu akutipasa chithunzithunzi changati chimenechi kuti iye ndi wachifundo, iye ndi wachikondi, afuna kuti tibwererane, tiyendenso ulendo limodzi, ndipo ife tikhale anthu okhulupirika kwa iye. Chitsanzo chimene anapereka Mulunguchi, anapereka chitsanzo cha mwamuna ndi mkazi. Tatiyeni tiyang'aneni ubale wathu umene umakhalapo pakati pa ife ndi Mulungu. Kodi ifeyo ngati ana a Mulungu ndi Mulungu, okhulupirika kwa anzake kwambiri ndi ndani? Tiona kuti Mulungu ndi okhulupirika kwambiri kwa ife. Ifeyo ngati ana a Mulungu kawirikawiri timalephera kukhala anthu okhulupirika. Tikukanika munjira zosiyanasiyana kusunga malamulo ake. Lerolo Mulungu akutiuza kunena kuti akutipasa zabwino zosiyanasiyana, akutikondabe, akutisamalira, akutitetezabe, chifukwa afuna kuti ife tikhale anthu okhulupirika kwa iye, tikhale anthu otsatira malamulo ake, tikhale anthu otsatira mawu ake, kuti poteropo tithe kuwathandiza anthu ena kumvetsa bwinobwino za chikondi cha Mulungu, kumvetsa bwinobwino za chifundo cha Mulungu. Ngati munthu sunkhululukira, ngati munthu sumumvetsa, ngati munthu ungokhalira kumusiya kunena kuti zizimuonekera yekha pamene iyeyo watilakwira, ndekuti ife tikukanika kuonetsa nkhope ya Mulungu. Anthu ambiri azakhala akusinthika kwambiri poona momwe ifeyo tawakhululukirira, momwe ifeyo tawamvetsera, momwe ifeyo tikuwaonetsera chifundo. Zimenezo zidzapangisa kuti munthu uja akhale wosinthika kwambiri ndikuyamba kutenga njira yomkomera Mulungu, njira imene ili yokhulupirika nthawi ina iliyonse. Kubwera mu uthenga wabwino tikuona mzibambo uyu, mkulu uyu amene mu uthenga wa Mateyo akutiuza kuti mwana wake anamwalira, pamene tikamawerenga uthenga wa Mariko akutiuza kuti mwana wakeyi anali akudwala at the point of death, pafupifupi kumwalira, koma iye akubwera ndi chikhulupiriro kunena kuti ineyo ndili pa mavuto, mwana wanga wamwalira, amene angathe kupanga zozizwitsa sindine ayi, ndi Ambuye Yesu. Akuyenda ulendo wautali akukapeza Ambuye Yesu ndikukapempha, mwana wanga wamwalira, ndikupemphani Ambuye mukambwezerese moyo. Ambuye Yesu akusiya china chilichonse, akunyamuka ulendo wawo wopita kukamuthandiza mkulu ameneyi kuna kuti mwana wake akhala ali moyo. Tikamawerenga mu buku la Luka kapena uthenga wabwino wa Luka, tikumva kuti mkulu ameneyi anali woyang'anira synagogue kapena church, ndipo anali okhulupirika kwambiri. Fona anali okhulupirika woyang'anira synagogue, Ambuye Yesu anadzindikira kunena kuti uyu ndi mkulu uja amasamalira synagogue, ndi mkulu uja amene amachita zosiyanasiyana ku church, nanenso ndimpangirenso zinthuso zabwino. Anthu amene amatumikira kapena amatitumikira m'madera osiyanasiyana, ife ndikumadziwanso kuti wankuti wankuti uja amatumikira bwino, pamene ali ndi vuto ife timachita zotani? Akatipeza ndi vuto lake timachita zotani? Ambuye Yesu akutipasa chitsanzo chabwino. Anthu amene tikuwadziwa bwinobwino, anthu amene aonekeredwa mavuto osiyanasiyana ndipo akupempha chithandizo, ife tiye nafenso tiathandize. Nthawi zina ntchito zathu zimakhala zikuyenda bwino pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku chifukwa cha anthu ngati amene aja, amene mukusowa kwawo ngati sitiathandiza amasowa motivation, amakayika kwambiri ndipo amataya mtima. Koma pamene tikuwathandiza amalimbikirabe ntchito zimene amazigwira zija, chifukwa amadziwa kuti tate wathu, bwana wathu ali nane mu nyengo zonse, pa zabwino komanso pa zoyipa. Ambuye Yesu anapita kumene kuja ndikukampempherera mwana. Mpaka na mwana uja anabweranso ndi moyo. Ngakhale atangofika kumene, anthu amaseka chifukwa analibe chikhulupiriro. Koma mzibambo uyu anali ndi chikhulupiriro chonena kuti amene angathe kuchita zozizwitsa, zodabwitsa, kumbwezeretsa mwana wanga ndi moyo ndi Ambuye Yesu. Ndipo ananyamuka ulendo kupita kwa Ambuye Yesu, ndipo zimenezi Ambuye Yesu anazichita. Kukhulupirira Mulungu mu nyengo ngakhale zili zovuta. Mzimayi uyu, tikamawerenganso uthenga wa Mariko, anadwala zaka 12 ndi nthenda yakeyi ya msambo. Iye anali ndi chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu kuti kumene nditamve kuti kuli Ambuye Yesu, ndikazipanikize, ndikangogwira mkanjo wawo okha, malaya awo okha, ine ndikachira. Ndipo iye atagwira chovala cha Ambuye Yesu, anapeza kuti wachiradi, nthenda yake ija yasiyidwa. Ndipo Ambuye Yesu anamuwuzanso kuti, mayiwe, nyamuka, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Anali atavutika kwa zaka zambirimbiri. Ife pangathe kupezeka zinthu zosiyanasiyana, nthenda zosiyanasiyana, nkhawa zosiyanasiyana zimene zakhala zikutivutitsa ife zaka zambirimbiri. Iye zinali zaka 12, mwina ife ndi zaka 2, zaka 5, mwina zakanso zopitirira 12, tikuvutika ndi china chake pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tilowere kwa Ambuye Yesu. Uyu anakangogwira chovala chabe, ndipo iye anali ndi chikhulupiriro kunena kuti achira. Ife tingathe kupita ku tchalitchi, ife tingathe kugwada pansi tikupemphera, ife tingathe kuyimba nyimbo za Mulungu, ife tingathe kugwira Baibulo ndi kuwerenga mawu a Mulungu, kuti ine ndikangowerenga mawu a Mulungu, ine ndikangopita ku tchalitchi, ine ndikangopemphera korona, ine ndikangopanga chakuti chakuti, ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti Ambuye Yesu andithandiza. Kodi mavuto amene tikukumana nawo ife timalowera nawo kwa ndani? Timachita nawo zichani zichani? Uyunso mzimayiyu akutiphunzitsa ndi kutilimbikitsa kunena kuti tikuyenera kukhulupirira Mulungu mu nyengo zonse, pa zabwino komanso pa zoyipa. Tiyeni pamene tikupitiriza kugawana mawu tsiku la lero, tipemphe zaulere za Ambuye Mulungu zitithandize, zitithandize kukhala anthu okhulupirira Iye mu nyengo zonse, pamene tili pabwino komanso pamene tikukumana ndi zokhoma zosiyanasiyana. Zitithandize kuzindikira kunena kuti pali anthu ena amene amavutika, amasowa chithandizo chathu, ndipo anthu amene tikuyenera kuwathamangira ndi kuwathandiza mwansangasanga. Tikumbukire kunena kuti Mulungu ndi okhulupirika kwa ife, akutipempha ifenso kukhala okhulupirika kwa Iye. Ndife amene tili mwina pa banja, tili ndi anzathu amene timakondana nawo, kapena tili pa ubwenzi, tili ndi anzathu amene timakondana nawo, tili ndi ana athu amene timakondana nawo, tili ndi anzathu kuntchito amene timakondana nawo. Nthawi zina amapanga zinthu zotikhumudwitsa, kupanga zinthu zosakhala bwino. Muja tamvera mawu athu oyambirira muja, ife tisawasiye kutali iyayi. Tiwathandize kuti akhalebe okhulupirika kwa ife, tiyende nawo ulendo limodzi powaonetsa mtima wachifundo. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, landirani kuthokoza kwa ife ana anu amene mwatilola kuti timve mawu anu tsiku la lero, Lolemba pa 8 Julayi 2024. Pitirizani kutiyang'anira, kutitsogolera mu zonse ndi kutiteteza ku zoopsa zonse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.